Nā ngā whakaritenga hou mō te tono pūtea i ngā whare tahua, otirā mō te hoko whare hoki, kua uaua kē atu ki ngā whānau te hoko whare mō rātou. Nāwai hoki i uaua kātahi ka uaua kē atu te hoko whare i te pikinga o te utunga rawa me te horapatanga o te kōwhiori. I kōrero a Pōhaturoa Waenga ki tētahi whānau e pā ana ki te ara papatoi ake i āta whāia e rātou kia riro ai i a rātou he whare mō rātou. Kua wheakongia ngā uauatanga e tēnei whānau ki te hoko whare. Ahakoa ngā aupiki me ngā auheke o te wā, he kaha nō tēnei pāpā i tutuki ai tēnei wawata nui ōna. There's been a lot of difficulties that my whānau and I have faced at the pursuit of getting a, a whānau home and um, for us it pretty much started three years ago, um, committing to A couple of things, one would be like tightening up our finances. Kei te ōhio manomano ēnei kaimōketi nā runga i te mōhio ehara i te mea ko ia anake e rongo ana ki ēnei uauatanga. Ki a au nei, he maha, engari ko tētahi o ngā, o ngā mea tino uaua, ko ngā ture e pā ana ki ngā, ki ngā taurewa moni mō te, mō te hoko whare. Tightening up our finances and understanding that, oh yeah, you know, if you want that extra scoop of hot chips or did you want to have that, um, that, that coffee or did you want a whare? E ai ki a Rua Tīpoki, nei rā tētahi whakaaro hei whāinga Mā kaihoko whare mā. Ki au nei, ko tētahi whāinga me whakawhāiti i ngā nama, ā, kia piki haere wā rātou pūtea e wātea ana mō te utu nama. He māmā kua whakatinana i tōna e hiahiatia nei, hei tāna, he āta mahere, he āta mātaitia anō hoki ngā whakapaunga pūtea, ētehi o āna mahi. Well the first thing was saving, I had to save from a very young age, I became a young mum, so I was like not earning very much but what I, whatever I could I saved, stayed out of debt, never ever had debt, so that was a real tick when it, you know, I was 27 when I went through this process, but I had to sustain that for my whole young life of not being in debt. If you're looking at getting a whare, then um, yeah, have your focus, um, make sure it's in line with your whānau and then yeah, teamwork makes the dream work. He whakatairanga i te kōrero, mā tini, mā mano, ka rapa te whai. Pohaturoa Waenga, Te Karere.